ntshe lawv tuaj mus saib nyuj saib twm ntshe muab me nyuam yaus tso rau ntawm pob zeb no. Yog tsis ntsia thiab los niag taub hau pau naj pau naj xuav kuj kaub kuj kaub maj mam duj duam duj duam los. Txog ntua ntawd cas ib tug txawm hu kiag peb yawg Nyiaj Mos na, Yawg Nyiaj Mos. Yawg Nyiaj Mos tias, A, ua cas ho lam paub kuv lub npe ne? Ces niag me nyuam yaus no leej twg na? Ib tug txawm tias, Yawg Nyiaj Mos, ua cas koj twb xav xav tuag ne, ces koj ho tsis tuag na? Twb npaj tau hleb tib si lawm ne, tuag lawm me, tuag lawm me, pw nyob ua dab tsi? Tuag me, tuag kiag, tuag kiag, tuag kiag. Txawm hais li ntawd rau yawg Nyiaj Mos na. Yawg Nyiaj Mos txawm tias, O, cov niag kav tom, nej yog leej twg cov me nyuam es kuv tub qaug nej pim xeeb kab dab tsi? Kuv laus lawm kuv mus tu hmab tu ncau no los kuv los kev dawb kev huv kuv tsis tau thab tub qaug nej pim xeeb kab dab tsi lawm. Es nej nyob nej ntawm ko kuv tsis thab nej, nej pheej tias kom kuv tuag kuv tuag no, kuv tuag thiab tsis tuag los kuv teeb meem no pob. Nej ua nej si ntawm ko kuv tsis tau hais nej dab tsi na, kuv laus los kuv taug kev ncaj taug kev ncees tsis tub qaug nej pim xeeb kab tsis tau thab zem nej na, ces nej lam mus cem saib tsis taus kuv li ko li, nej kav tom. Ces lawv txawm luag zom pes zog hib hib hau hau hib hib hau, ib tug txawm rov qab tias, Tuag kiag mas yawg Nyiaj Mos, tuag mas tuag mas, peb maj maj muab koj nyiav lawm yawg Nyiaj Mos. Koj tuag peb coj koj mus cuag peb yawg, coj mus cuag peb pog yawg Nyiaj Mos. Txawm hais li ntawd na. Ces txawm nej yog nej pog leej twg, ces nej mus phem tag npaum li koj no ces lawv cia li sib tw dhia saum pob zeb ua nchuav pes ntws saud los pib pib pob pob hauv av ntawd nplawg pes ntias los. Yawg Nyiaj Mos tias saib nws ua dab tsi os. No ces ib tug ncaj qha los txog cia li tuav nkaus yawg Nyiaj Mos tes ntag. Yawg Nyiaj Mos tshua ua niag nplawm quav deb ntiag rau tob plam plaws lawm. Ib tug txawm siv ncaj qha los tuav nkaus yawg Nyiaj Mos ko taw thiab ntag. Yawg Nyiaj Mos tib lawg taw rau no vim voog rau nram qab ke. Ces lawv pheej los mus zias yawg Nyiaj Mos ces ib tug cia li tib plhawv khawm nkaus ntawm yawg Nyiaj Mos caj npab thaum no peb leeg los mus zias zis lawm na. Ob leeg los mus khawm kiag ko taw ces zias zis rau ub rau no yeej npaum li dev tom dab dev tom neeg ntag no. Ua cas los thab kuv no, hej, hej, ua li kav tom, tsum na, tsis tau ua cas dua li na, tso tso. Twb tsis nco qab saib lub ntsej muag thiab no na yawg Nyiaj Mos na. Ces ib leeg cia li khawm nkaus ntawm yawg Nyiaj Mos caj dab ces nce tsuag tsuag ces cia li tib plhawv rau yawg Nyiaj Mos caj qwb ces ntaus pij pooj pij pooj pij pooj ntawm ib sab taub hau ntag. Dhau kiag ntau ntawm sab taub hau lawm ces txawm los mus muab ko taw tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag nraub qaum thiab. Ces nws me nyuam poj ntxoog ntawd mas cem zom zaws na, tuag kiag mas tuag kiag mas yawg Nyiaj Mos, yawg Nyiaj Mos tuag kiag, yog koj tsis tuag peb mam muab koj ntaus kom tuag kiag tso, tuag kiag tuag kiag. Ces teb yawg Nyiaj Mos cia li kauv pes yeem rau nram qab ke, tog kub rug ntxiv nrad. Ces nws me nyuam poj ntxoog ces yeej ntaus pij pooj pij pooj pij pooj yawg Nyiaj Mos na, taug kiag rau pem taug kiag rau nrad mas yeej xuas nrig pij pij pooj pooj ces yawg Nyiaj Mos pw kub rug ntxiv nrad. Thaum no ces yawg Nyiaj Mos txawm qw tawm ntho tam sim, lawv, pab kuv, pab kuv, poj ntxoog ntaus kuv lawm, lawv. Qw laj qw laj ces ua cas yus nom tub yog duj duam duj duam es lub niag kawm yuav tuaj mus nram teb thiab txog rau pem toj nqis kiag pem qab kev tsheb pem xwb ua cas qw luj luav luj luav nrad, paub, paub nrad. Yawg tias, Ub, ua cas mus qw nrov tag npaum li no, muaj dab tsi pob? Yawg txawm khiav pib pauj pib pauj tuaj lawm na. Peb niag me nyuam poj ntxoog ntawd hnov tias yawg laus tuaj pem tuaj khiav pib pauj pem tuaj lawm ces peb niag me nyuam poj ntxoog cia li sib huas ib iab ib iab ib iab nkag plaws nram qab ke ploj rau nrad. Yawg laus tuaj txog peb niag yawg pw nrom kuv nram qab ke los av tag. Yawg pom peb yawg nrom kuv nram qab ke, niag yawg laus thiaj li tias, Ub, yawg txiv, ua cas rau koj lawm, koj nto nram koj. Yawg mam muab peb yawg rub los ces peb yawg tsheej tsheej ntsaj lawm nrad los ntag lauj, mob mob ntawm lub pwj puas rau nram hav. Yawg tsheej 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 hais rau peb niag yawg laus tias, Ub, vauv, kuv los txog no peb niag me nyuam poj ntxoog nyob ntawm qaum pob zeb ntawd, mos tsaus tsis muab kuv ntaus ces pab niag cia li muab kuv qhau pig pooj pig pooj ces kuv kav tsis yeej ces kuv nto kub rwg ntxiv nram qab ke no hab, yog koj tuaj ncaj, koj tuaj tsis ncaj ces ub, ntshe kuv tuag li lauj. Yawg laus tias, Poj ntxoog ntaus koj? Peb yawg tias, Hwv, peb niag me nyuam poj ntxoog nyob pem qaum kev pem niag pob zeb pem. Kuv los txog no ces cia li hais tuav kiag kuv npe tias yog Nyiaj Mos ces koj tsis tuag, koj twb npaj tau hleb koj tsis tuag. No ces cia li muab kuv ntaus ces peb sib peg ces kuv fiav ua nws fiav sawv sis kuv laus thiab ces cia li mus tuav kuv tej caj npab ces riam txuas poob tag ces ub, sab dhau lawm, tsheej tsheej nram qab ke txog sev qhib qhib hais lus dim paj xyuas xwb. Nom Phaj, tham nkauj tham tau, tab sis nco ntsoov hnav tsho ci no na, txhob coj kab mob los tsev na. Koj muab cov no rau kuv. Hais tsis mog. Koj tseem hlub kuv thiab os? Hlub los mog. Koj ntshai tsam kuv ncaim nej thiab puas yog? Hais tsis. Ib hmos hnav peb lub los peb hmos hnav ib lub na? Ib hmos hnav peb lub tab sis ib zaug mas hnav ib lub xwb. Ua li os. Ces kuv mus tsev os. Ua li. Tuaj tsev na. Mus koj tuaj na. Ces hnub no ces lawv ua neeb ib hnub ces Tshoj nkawd nyob hauv txhab pob kws ib hnub, yeej tsis tau luag tawm nram zoov ne, dim quav ces Tshoj txawm cia li tso quav rau tim ces niag pob kws ces Tshoj muab faus rau tid. Ces niag npawg tias txhob tso li ko tsam ib ntsis lawv cem wb, Tshoj tsis ua cas. Diam quav dhau lawm, yuav mus sab nraud lawm pom no ces Choj txawm muab pob kws hlib tsuag tsuag ces tso qua tid ces muab faus kiag rau quav. Ces nkawd nyob saud ces tsam no yuav ua cas tshaib lag tshaib plab ces nkawd muab cov pob kws ntawd noj nyoos ntag na. Dag noj nyoos ces niag phooj ywg cov quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij li lawm ntag, tshaib plab dhau ntshai dhau lawm thiab tsam no ib ntsis kawg lawv ntes tau ces tuag thiab. Choj tias txhob ntshai txhob ntshai, lawv yeej tsis pom wb, txhob ntshai txhob ntshai. Ces twb fiv ib lub yeem lawm no, Choj tias Choj fiv ib lub yeem lawm twb txhob ntshai. De de cov niag nplooj noj, de de txiv vaj khaum noj, liab saib, tu ntsuag saib, tus txiv thaim liab nyob siab tshaj plaws pog saud luaj nkaus cov neeg kaj tham me saud ntag lauj. Tus loos hneev nti txhib rau pob tw, tig rau poog rau nram kwj ha. Yog tub ntsuag tso plhuav hneev nti tseg ntho nkaus rab niag txuas lov kaus tuam pov ntawm txog rau nram kwj ha nti ris ruaj nrad. Yog tub ntsuag pom dheev, tus niag liab mas loj tsis loj, cas niag liab tsa kiag tes thov, thov lauj, leej kwv tij lauj, thov lauj, leej yawm Hmoob leej npawg lauj, koj txhob tua kuv lauj, thov koj pab koj tso kuv thiab, koj tso kuv thiab, kuv zoo ib tug liab thiab. Yog tub ntsuag saib zoj, tua liab los tau ntau lub xyoo no tsis muaj ib tug hais lus no rau kuv, cas tus no cia li hais lus no rau kuv. Huv si, hnub no koj tus ko yog neeg los yog dab, cas koj cia li lam hais tau lus li ko, koj tus ko ntshe yog dab vauv. Thov lauj, rab niag maum txuas lov kaus yuav rho roob txuas rau, liab tsa kiag tes thov thiab, thov koj tiag tiag leej kwv tij npawg, koj txhob tua kuv. Kuv tsis paub dab tsi, kuv tuaj noj txiv vaj khaum no, kuv yog liab qaum ntuj, kuv nqis los rau ntiaj teb kuv nyob tsis tau, lawv muab caum tua tua kuv los noj txiv vaj khaum rau ntiaj teb. Es koj txhob tua kuv, koj tso kuv muaj zoo tswv yim tej zaum kuv tseem pab tau koj leej kwv npawg. Koj tus niag tsov tom liab koj nyob puag saum txiv vaj khaum, koj niam tias liab qaum ntuj liab qaum ntuj, nyob tsis tau saum niag tsov tom tub sab no, koj noj txiv vaj khaum saum ntaj ntoo xwb koj tseem pab tau kuv li niag vauv dab tsi, kuv muab koj tua coj mus qha kom liab ploog xyaw ntsuag qaub kuv noj xwb ntag, koj puas paub hais tias kuv tshaib plab npaum cas, tub nroj tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab koj tseem hais dab tsi. Qab yog tub txuas rau liab quaj tawm tau, thov tau kuv tiag tiag. Muaj dab tsi ua tej zaum hais koj pab kuv, koj tso kuv, koj tso tau kuv lawm tej zaum muaj zoo tswv yim kuv pab tau koj thiab. Ua cas yog mus quaj tag npaum li no, thov los thov, tub ntsuag txawm xav tias sim neej tsis tau pom dua ib tug niag liab txawj hais lus li no, ntshe niag no tej zaum zoo pab tau yus tiag pob, yus txom nyem tag npaum no na. Es yus tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij li no, es nyob nyob cia li muaj niag liab txawj hais lus li no, ntshe tua tsis nyog, nyob tsam ntsis tej zaum cawm seej ho yuav pab tau yus thiab, txhob tua. Muaj ib hnub kuv mus txog nram laj kab ua cas kuv pom ib lub niag tsho kheb mis muab khi kiag niag laj kab, kuv niam txawm muab coj mus pav laj kab. Kuv mus pom ces kuv mam li nco tau tias, ub, lub tsho no zoo nkaus li lub niag thaum ntawd kuv tus hluas nkauj yuav tuaj ua khoom plig rau kuv mog. Kuv txawm hais kuv niam hais tias, niam, muab lub no rau kuv na. Kuv niam tias, huv yus, qub tag li no koj tseem yuav ua dab tsi na, twb npaj pov tseg lawm. Kuv tias tsis ua cas, kuv khaws lub no siv xwb. Kuv mam muab coj los looj, kuv mam muab coj los hnav, ua cas yuav mus kho kuv siab, kuv los zaum quaj kuv ib leeg. Kuv muab lub tsho kheb mis ntawd looj kuv pw ib hmos kuv yeej tsis hnav tsho npab ntev, tsis hnav tsho sab nraum no li.